oyingcwele egameni likaYesu silapha Nkosi phambi kwakho sihleli kunye nawe etafuleni sizizimvu zakho bawengcwele silinde ukudliswa nguwe Thixo wethu namandla onke siyabonga Nkosi ngoba nguThixo ongabayekeliyo abantu bakho babe bengenile Nkosi endlini yakho abaphumi belambatha ngakho izwi lakho aliweli phansi libuyele kuwe lingawenzanga umsebenzi siyakholwa ke egameni likaYesu amen. Ndibulise ke utata wethu Apostle Gunyasi, sibulise isifundisi evangelist otata ogogo bethu mama osisi obhuti abantwana abancinci ngelihle igama likaKristu Yesu inkosi yethu amen. Oh amen. Hallelujah. Yinucenzeleza kamandi kangaka. Hallelujah. Ngicela ke sibone Pastor Pearls izwi. Masiqale phaya ku Matthew chapter 28 verse 19 and 20 qha. Sibe sesiya ke kwincwadi yamaHebhere chapter 1 verse 1. Yeah. Siqala ku verse 1 kumaHebhere. But ungasipha nje uMatthew lona chapter 28 verse 19 to 20. Yayinguye onebango eli Zulu lokufuna lokuvula amasango Matthew chapter 28 from verse 19. Hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke inhlanga nibabhaptizela egameni loYise loNyana loMoya weNgcwele nibafundisa ukuba bazigcine zonke izinto endinikwisele umthetho ngazo. Niyabona mna ndinani yonke imihla kude kube sekuphelisweni kwephakade eli. Amen. Amen. Sesithandazile. Ngokufutshane nje sizawuthi share apha kweli lizwi ngenxa yoba sinabantu abaya elibhaptizweni. Ithi ke loo nto asikwazi ukuthula sithi cwaka ngoba kukhona abantu abangabikhoyo phakathi evekini. Pastor Pearls qalile ke ukufundisa ngobhaptizo. Sathi ke nathi masithi nje 5 minutes ukukhawulelana naba bangabikhoyo phakathi evekini ngenxa yomsebenzi. Babuya late. Amen. Apha ke siva izwi lenkosi lithi hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke inhlanga nibabhaptizela egameni loYise loNyana loMoya oyiNgcwele. Okokuqala apha kuvela uhambani akuqala ngobhaptizwa
kodwa kuqala ngokuba makwahanjwe ushunyayelwe izwi kuqala, abantu mabalive izwi ukuze bazokwazi ke ukuya emanzini. Ilizwi belithena belivile, bakube belivile ilizwi, ithi loo nto bayakuva umemezelo esiyakulenza thina sisithi kukhona indoda eyalenge emthini. Haleluya. Yahlatshwa emhlana wayo yaxhelwa, sibeka izibakala ezenziwayo sithi lo muntu owenziwa lento yayikuphela konyana kaThixo uKristu Yesu. Inkosi omsensikelele. Sakubeke senze loo nto, abantu bayakuliva ilizwi, bathi bakube belivile bamamkele uYesu. Njengosiva simemezela naseziredweni ukuba ukhona uYesu ongakuncedayo, ngakukhulula emakhamandeleni. Haleluya. Angakuthulela imithwalo ngoba uthe yena uba siza kuye uyakusinikeza ijoko elula, ayithathe imithwalo yethu. Inkosi omsensikelele, ngoba ijoko yakhe ilula. Glory to Jesus. Emva koko ke ngokuba bethe qwenge belivile ilizwi, abantu bemamkela uYesu bafundiswe ke ngendlela yokuya emanzini, ngoba wakube wamamkele uYesu kuyanyanzeleka emanzini uyile ubhaptizwe. Kodwa awusuke wamkela uYesu namhlanje ngomso ubheke emanzini. Kuyavakala bangcwele. Iyo ke lona siqala iveki yonke sifundisa ngobhaptizo, ngoba funeka uye emanzini ucacelwe kakuhle uba uyokwenza ntoni emanzini. Emanzini uyoshiya uyolahla umuntu omdala. Kuyavakala bangcwele. Haleluya. Ubuya nomuntu omutsha. Njengoba sifundisa ke sifundisa ngobhaptizo, sifuna ke abantu abazakwenza appointment, abantu abazawuthi mna ndicela kuqala phambi koba nje emanzini ndihlambulule, ngoba uyiwe emanzini ungahlambulukanga. Kuyavakala bangcwele. Kuba nangonyuluka oyenzayo, ngoba njengoba inguwe nje uhlangene nezinto, khona izinto ohlangene nazo. Akukho into ezaziyo zaziwa nguwe, ezinye zazo zaziwa ngabazali bakho. Glory to Jesus. Phambi kobana uyofika emanzini seyidinga loo ngonyuluka leyo, ngoba yiyo ezawuthi xa uphuma emanzini, haleluya, haleluya, ezawuthi uba uhlambulule apha, uthi xa ufika emanzini lehle ihobe phezu kwamanzi. Kuba umva uYesu ebhaptizwa nguYohane kuthiwa kwehla umoya onjengehobe. Glory to Jesus. Kamandi kuJesu yena wayengenasono, wayengonanga mntu, kwakungekho sidingo sokuba makahlambulule phambi koba yongena emanzini, ngoba ubhaptizo olu luyokuzaliseka ukulungisa. Glory to Jesus. Luyokuzaliseka ukulungisa umntu osinikeze thina ke silibandlala ngoku lakwa-Israyeli ukuba sigonyuluke kuqala, ngoba le nto esiyiphetheyo inomkhuku, into esiyiphetheyo. Glory to Jesus. uYesu esihamba naye akakwazi ukuhlala endaweni emdaka. Yiloo nto kufuneka ungumzalwane uhambe uke uphumle, uzigota-gote, uzikhangele basakulungele na ukuhamba. Ingaba abantu aba basambona na uYesu olapha kum? Glory to Jesus. Sithi ke xa sizitshekisha uthi wawufumanisa into yobana no mani mna ndisene-enga yoba zange ndikhuliswe ngutata, ndisene-enga zange ndikhuliswe ngumama.
Haleluya. Le nto ke ngoku ikwenza ke ngoku ube namaxesha okubuyela umva sowuphambili. Ngoba le nto awuyikhuphanga apha entliziyweni yakho uyigcinile. Yenze ube ngathi uYesu umsebenzi akawenzi nje befikile nje ebomini bakho. Uthi sizawuya la kumaHebhere. Angiqondi basabasayo. Sendiyavuya ngoba sengifundanga. Inkosi yami sengisikele. Haleluya. So, kanti ngoku sizihlambulula. Siyazihlamba thina, siyazitona before thina sibheke amanzini amaninzi. Athi kutata xa ethetha ngobhaptizo, athi baptizo. Immersed. Yithoni? Akumsha mina. Uthi ungenisa amanzini amaninzi. Asiyi kubhaptizo lwekomiti. Hayi, ngasifaka ikomiti nje. Yazi ke nanga xucinga ngekomiti njengoba ndithetha ngobhaptizo nje. Asisukutsho thina sithi uKristu uvukile. Haleluya. Haleluya. Andiyile ke, andiyile. Ukhabe ifriend yami. So, ndilinganisa loo nto, andigxeki nto. Haleluya. Funeka kuyiwe amanzini amaninzi. Kodwa lo mntu oyamanzini amaninzi ngumntu ofuneka aye ekhaphu elula. Engenazigingagingqa azawuthi xa sele ebuyile abe yinhlupho. Ngoba kaloku xa sisithi siye emanzini siyongcwaba umntu omdala. Kahle kahle siye emangcwabeni. Siye graveyard yasemanzini. Uba uzawuya ke ngoku unezi zinto ongazithethanga, uzawubuya usibhorhele. Uzawuba yilaa nkukhu ekuthiwa xa itheniwe kuthiwa ayithenekanga ilikhwanga. Kuyavakala bangcono? Sizawuba ngakujonga. Ewe usindisiwe mani kodwa itheni nani into yakhe ingagqibeki nje. Kaloku wawuya emanzini unezinto ongazithethanga. Ubuya ube wesi. Kuyavakala? Awubuyi wena ube nalaa nkazimulo. Awubuyi wambethwe yi-anointing. Abazawuthi abantu uthe nje molo. Kuthiwa usinsile. Xolo sisi usinsile. Bava umolo. Because uclean in and out. And ke ngoku kulapho ke ngoku uYesu ahlala khona kukuba ube clean, uzikline wena ngokwakho. Ahlale uYesu azinze kuwe. Abantu bathi umncinci bakho yike ngoba kutheni kunomntu wangaphakathi onguKristu Yesu ohleli emntwaneni ophila. Yilaa nto ke isenza sithi ke ngoku ekugqibeleni sithi siphila ngcwele ngoba sitheni sigabhe yonke into. Siyatshobela ke xa sifika elubhaptizweni. Sithekane abantu ababhaptizwayo ngabantu abane-age engakanani. Siqala kwephi age? Anisayazi ngala age? Ndandifunde kayititshala ke tana. Phesa 12, 16, 16. Qala kwi-16 ubheka phezulu siyabhaptiza. Phaya ke kula age esezantsi ke inithi ke imfungufungu ebaphayana. Kuyavakala bazala? Yi-teenage stage yonke ke leya. La 12 iyawuma kwaba 16, 18. Inithi ke inkukuma ebaphaya elapha engqondweni yakho. Ininzi lwephayana kukho okrash. Yonke laa nto. Haleluya. Siyadinga loo nto. Seyiqale phaa kwi-crash. Seniziyeke iswekile. Ayiswekile ngoba kusekumntana oyiba iswekile ngoba senzelwa limithi nokuba ikhange komiti
uqeda abadolo uye nje uyingqonqoze asingeke simngcolise nomngcolisa sasemnike enye imali sithi ngawufuna noma elincinci kwa my friend uyitye mntana ohlala bekashini unabe uyitye sifuna laa nto iphange mva laa crush yabona ndibiza kamanje iza ngesingesi iyafuna ke phala crush before uyamanzini utsho uba heyi ewe kona ndiyakhonza mama ndiyakhonza kodwa kukhona le isuke ifike le nto iyandiphazamise haleluya izaqaka le nto uba uyithethanga izaqaka uba uzawuya emanzini uzawuthi sowubuyile emanzini ube yinhlupho kweli bandla inkosi yomsinisikelele ngoba ibandla xa kunabantu abazalwayo abazelwe ngokutsha ngokwasemanzini haleluya liyarefreshwa ngoba aba bantu baye babhaptizwe ngamandla kamoya oyingcwele bathi xa befika ebandleni sihanjelwe lihobe intanga yasezulwini intambana libe phakathi kwethu ngoba kunabantu abavela emanzini abaye bayongcwatywa umzimba omdala bathi xa bebuya babuya bephethe inkazimulo abanye bazawubhaptizwa ngezilwimi besasemanzini haleluya abanye babhaptizwe bafika ngoba ngalaa mini xa sekubuya emanzini kuyadliwa lesidlo senkosi uyayibona kuyadingeka uhlambulule ngoba nasesidlweni senkosi awungeni unjengokuba unjalo ukuze sifumane ibandla eligenuine ibandla lokuqala yayilibandla elihlambululayo yayilibandla elingangeni nakanjani esidlweni senkosi zizinto ezo ezikwaziyo ukuligcina ibandla ligenuine uthixo alihambele kusasa alihambele emini alihambele kutshona ilanga Glory to Jesus. Ngoba eli bandla haleluya lifundisekile alihlali asinabo abazalwane abahlala bebambene asinabo abazalwane abahlala haleluya bengenalo uqolo omnye engenalo uqolo komnye ayikho indawo esiyokuya kuyo ube sewuhlala ngolo hlobo apha kule auditorium inkosi yomsinisikelele sidinga abantu sidinga abazalwane abazawuphila bengabazalwane besebungcweleni besenza ilizwi likaThixo linjengoko linjalo Glory to Jesus yazi le insindiso imnandi ngohlobo loba yona ayisokolisi insindiso ayifuni noma ulinde abantu abaninzi what I like ngensindiso bafika ubumnandi uyolila ulila abantu bengekho uliliswa ubumnandi Glory to Jesus kube khona into ethi nebulela Thixo wasekulunga ubona izinto Thixo asenza ebomini bakho yena ingasakhozi iphathekayo awuyibonanga ebona ngabantu kodwa inhliziyo yakho uyinandile ngelizwi lakhe Glory to Jesus. Amen. Imagine ngalonto insindiso. Lana namahluko yakufika kuma insindiso ikhuliselwa eziyo. Ithanda isinqi sesigubhu. Glory to Jesus. Kodwa nakufika insindisweni yafumanisa yena nto mnandi le. Akulindi uba kude ube uphatha iBhayibhile uyohlanganyelana nabantu. Kodwa kwafika ixesha uthatha iBhayibhile futhi imigcimemini umoya ungcwele kule migcimemini kube mnandi kuba kube ngathi igcwele Glory to Jesus abesesithi umoya ungcwele thandaza abesesithi baba ingcwele bawona amandla uJehova igama lakho uyizoyo kuwe namhlanje kuwe kuze kube lapha uthi ngathi kuwe kuze wena lifike ihobe afike uthi bandli akekho abazalwane wabantu afike uthilo ngoba lento insindiso inomahluko ngalonto Glory to Jesus inenqasa abantu bengekho insindiso inenqasa yayo especially ngayo
sonwabe. Sithi ngiyotshaya futhi sonwabe. Ngoba izulu lisuka lifike. Hallelujah. Lisuka lifike izulu usashawe. Lifike izulu. Uphathwa isepha. Lifike izulu. Kuthi ulungile. Ulungile Jehova. Ulungile. Hallelujah. Umangazo. Nayento bawuhlamba ukwabantu abalele phansi kwebridge abalalanda amakharibhothi. Wena umane ukulunga kukaThixo obakho ubomi. Kwabantu abasezisongweni abanye baye bengenawo namatyala benzele amayelelo. Yewethu imnandi le nto kuyo. Ukhethwa lizulu ngoba likuthanda. Manje le nto sikuyo. Inenasa le nto sikuyo. Ifuna nje qha ungayisheli. Hallelujah. Hlala pha kuyo. Ifuna le nto ungangxabalazi. Uthi usemagqirheni ube usensizweni awuzuyivala incasa ndiyithethayo. Uyawuthi uyahamba uphikisa uthi xa ubona le message uthi uyaxoka ke laa mama. Ayikho le nto ayithethayo. Kanti nguwe lo ongena iposition erayithi. Yewethu imnandi le nto sikuyo. Ifuna ingonyuluka. Inamaxesha ithi zikline zihlambe ngokwakho. Mna ndawuthi xa sewuzihlambile umoya oyingcwele afike naye akuhlambuluka. Glory to Jesus. Ngoba izinto ziyasebenzelana. Wahlambulula uyesu umoya oyingcwele azohlala endaweni yakhe. Ngoba umoya oyingcwele akahlali apho kumdaka khona. Singehlelwa apha thina ngomngcwele ungehlelwa wena ube uphethe red pen uqomba ehayi thanda sewabaleka kangaka utheni khona lo mama ekhulula isihlalo mathithi ngoba kunezinto ezikuminxileyo. Glory to Jesus. Glory to God. Hallelujah. Insindiso sayithatha insindiso leyo kuba wena wamkela uYesu izono zakho zitolelwe namahla uYesu afika enhliziyweni wenza isimanga. Udinga inhliziyo. Dinga wena umvumela ngene enhliziyweni. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to God. Mna andiyazi into ndasiladoda namanxeba esandleni. Hallelujah. Laa ndoda eyalinywa umhlalo wayo. Glory to God. Bathi abayazi kakuhle bathi yalinywa umhlalo wayo. Hallelujah. Yesiniya bathi ezandleni zakhe amazandla zakhe zinamanxeba zivuliwe. Ephongweni lakhe kuvulekile. Kwaphuma amanzi kwaphuma igazi. Hallelujah. Ngubani lowo ingengonyana kaThixo ekuphela komzeleyo uKristu Yesu. Uye lo esimemezelayo ukuba xa efikile ibona lo. Ibona lo. Glory to Jesus. Sihamba nendoda. Hawa. Go. Glory to Jesus. Fula. Inhliziyo. Abakhono. Kongazayo. Fula. Inhliziyo. Usiyo kulima. Hey, ikhona le ndoda. Iphakathi kwethu. Glory to Jesus. Ungabi sakhala. Ungabi sasola. Thatha le ndoda. Sesifana. Unamandla ngaphakathi. Hallelujah. Glory to Jesus. uYesu xa engaphakathi akudingeki ityuwa, akudingeki oil, akudingeki manzi athandazelweyo. Uyazi amanzi akubomi. Amanzi akubomi. Thetha uwathetha empilo wasele amanzi aphethe ulife. Ungawathandazela because uThixo wathe
ungabhaptizwa ngalo mqondi asinangxaki nawe ungaphinde ngoba uzabe ucacele kakuhle ngoba sijonge nawe yenza i-examination apha kuwe si-examine wena uzijonge uba soloko oko ndiyabhaptizwa ndimamkelelwe isikodwa yakwa oko ingathi ndihamba ingathi ngigqiba amarisi yami ingathi ndiyaqunduza but akufika uyesu uba ngathi uxele ihayile. Haleluya. Khona into osicozelayo ihili kayinyatheni naphini kuyiba thama izihlangu zam ngoku ndibonise ihili zihambile zikude ihili awucingi ukuthi unxibe isihlangu usuke uyonyathela elitsheni nje ulibona funa ubonisa nto uba namandla uyesu esimamkele andikhangani futhi noma bangafela babe bangabaprofethi bathi uyesu ngoku seyiphelile ira yakhe sekuphetha amanzi sithethiwe siphethe oye ndingathi mna ndizaba kule ira iphelileyo yokhonza uyesu angekho ire. Glory to Jesus, glory to God. Ngoba ndazi amandla akhe ndazi izenzo zakhe newena ukuba bendingekho uyesu ngesengafa kudala. Uyafika wena ngoba uyazazi wena ngowusaphila. Haleluya. Yabona ke uthi waba ungena emanzini uhlambuluke usuke uhlambulule nje ungena emanzini uzofa. Uzawufa change ebomini bakho. Kuzaba ngathi ube unxibe ezihlangu kuphela nezihlangu zifetha. Anatopaka solo. Ipha. Uzawuthi ngoba unxibe iphamsi ube ngathi unxibe iphamsi. Unendlela ukunyathela ngoba kunomuntu okunyathela isandla asahambi ngendlela obuhamba ngayo ngoba kukhona into ngaphakathi. Akufika uyesu uyatshintsha ubomi, akufika uyesu uyayathula imithwalo. Glory to Jesus. Simemezela indoda. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Simemezela umemezelo wendoda eyathela impilo yayo. Le ndoda le abokuqala ubunzima bayo ehlangana nabo yahlangana nobunzima ngekashizalwa yaba kuqaleka kwahambo nzima. Glory to Jesus. Ihambo nzima iqale esesizalweni sikaMariya ngoba bonke abantu zange bakholelwe ukuba yewethu uMariya kanti ithini into yakhe. Waqalisa uyesu kanti uqala i-background ngolo hlobo uthesevelile wamane kukhutshwa abantu wamane noHerode beyalezela uba ubani thenambona besitsho kwizazi selikhawuleze nindixelele wadibana nobunzima esesesiswini uthe ezalwa wabe ekhangelwa efuna ukubulawa wawiswa imithetho emininji kwathi amakhwenkwe wabulawa ezalwa athi amaHebherekazi yeyi sithi ngasizalisa athi amaHebhere ngendlela omelele ngawo sifika sele esele. Glory to Jesus. Ngoba uthixo i-ira ne-ira uneplani yayo, usathane naye uneplani yayo, ukhona kule plani kathixo. Glory to Jesus. Ngoba wayengamazi uyesu yeza kodwa uthi akufa bakhona intombi ethe haleluya yakhawulwa ngamazulu yamitha haleluya waqalisa usathane ukwenza iiplans zakhe waqalisa ukuthithela uyesu. Thetha ngalo muntu nowaphethiswayo uyelo sinayo namhlanje. Haleluya. Athokoza le ndoda ngoba iphethe icebo likathixo ilungiselela ingayibhudi iplani kathixo. Glory to Jesus. Jonga ungazosibhudise lo muntu zangabhudi lo wahamba ngeplani ngqo kathixo. Cha wena ufuna ungabhudi thetha ntoni ngoba kubhida endleleni sikhona sine-3 days sisensimini sizawucebisa sijonge xa kuvela kwakhe. Glory to Jesus. Hallelujah. Noma kwame kube khona amaxesha uthi noma uyathandaza ube nomthandazo ubuyela apha kuwe. Glory to Jesus. Ndithanda ukuva umthandazo wami ubuyela apha kuwe umthandazo wami.
Glory to Jesus. Sorry. Uthi utata kweli khebe vusalele sangumfana. Wathi umama kuye wathi mama andiliva ilizwi. Babe sathi bhuti ngalo xesha. Wathi andiliva ilizwi. Wathi awuliva ilizwi wathi yes. Wathi masithandase masiluke. Angazi basilizwi lithiwa singaphi. Kodwa lo mama wabona ngani eshumayela eqhulu ngoba uthanda ilizwi elifa. Ngoba uyathini na uthandazela inkokheli yakhe waliva ilizwi. Yewethu lomthandazo wakho ingathi awufiki naserufini yiza sizokunika itips soba kase unjalo umthandazo soba uyathandaza tsala isitulo thetha naye. Umthandazo phelile umthandazo wami kanti ndiyafuna ukuthandaza bathi umthandazo uphelile. Uzawubona uzawuba sisitsiba bhokwe uzawuba ngathi lihashe elitshaya intsango. Akho nto imandi njengoba ubikela uThixo. Glory to Jesus. Izinto ezinitsho zikubikela uThixo. Glory to God. Alala uThixo wakho uba yathi kokatana ndiyahlalela ukuzibona ndiyilele majukujukwini aphela ukukhonzeni futhi undifundise ukukhonza ngendlela zonke. Uba kuthi kuyahlanjululwa ndifundise inhlambululo. Uba kuthi kuyathandazwa kudinga i-intercessors. Uba umama ngeke ndilunge ukuthandaza ubusuku bonke ngiya kuThixo. Uthi Thixo ndifundise ukuthandaza njengabo abafundi bathi inkosi sifundise ukuthandaza njengabafundi bakaYohane. Hallelujah. Siphambe sengathi uthandaza. Hayi, le nto ndithetha ndiyayazi. Uthi xa uthatha ibandla lonke malizilubukhe kuthiwe niyandityhafisa into yoba sizile sonke ngase ndizile ndedwa. Yithi kuthi Thixo ndifundise ukuzila kunye nebandla. Ngoba uSathane ufuna ukunqoloba njengefuna ukuzilisa wedwa nje asali nenzila yakho wedwa. Bathi nale bandla mayine iphathi yenzila zakho. Xa ibandla lingenile ngena nawe ukuze uzova amandla kaThixo. Yes. Phezu kwakho xa usebandleni le yakho yawedwa ya-7 days ya-14 days leyo ispecial leyo. Kunezinto zakho zilandayo, kunezinto zakho ufuna zikhululwe, kunezinto ufuna zishiyeke ngoba ufuna ukuphumana naye. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyike emanzini singahlambululanga. Asiye emanzini singahlambululanga. Sisavala amehlo siyothandaza. Funa abantu abathi Thixo khawundifundise intando yakho. Kuyabonakala uba ininzi into endilekhisha kuyo. Nceda Thixo zakho ngaphambili. Thixo ncede undifundise ukwenza intando yakho. Ngoba ukwenza intando kaThixo phakathi kuyo kukhona i-healing. Kwabagulayo baphiliswa. Hallelujah. Ngenxa yokwenza intando kaThixo uphiliswa ungabekwanga nesandla, but because of uzikhomitile entandweni kaThixo. Glory to Jesus. Glory to God. Thixo fundise ukwenza intando yakho. Uyayazi masela uThixo intando bayithini iqala phi iphele phi. Wena uyazi. Inkosi emsinsikelele. Nezinto ongakwazi uzenza zonke sawudibana nawe uzenze sixakane nawe wenze njani. Kanti le alcohol okuyithandaza nawe enhliziyweni yakho. Inkosi ncede Nkosi ukuze ndingashiyeki. Hallelujah. Ngoba ixesha eliphelile ingudlulisa emnyango yalunguza kujongwe nje abantu abawilingi inhliziyo zabo eziwilingi ukwenza intando kaThixo. Hallelujah. Ukuze kube khona imvuselelo yokugqibela ezawuthwabuliswe lonke shumise nophina nophansi kwenqaka kuthiwa kukhona into ezayo kuyavakala ulwandile okwe-COVID. Hallelujah. Hallelujah. Uba besenomemezelo uyesu okwe-COVID ngesekude kakhulu simemezelo okwe-COVID sisithi ebantwini yenzani umqube yenza umqube uzaba rayithi uzawuphila. Uba besenomemezela sithi uyesu unamandla, uyesu uyaphilisa, uyesu uyaphilisa, uyesu uyanyathula, uyesu uyakhulula. Ezawuphila abantu.
siyaphiliswa ukumemezela engabe kwangazandla kodwa simemezela singabantu abahlambulukileyo. Haleluya! Esemphathisiwe ngamandla kaMoyingcwele sithi sihlabelela kube kusithi woyi uthi kukhona into emaneleyo esiphethini bekhula kuvala amandla. Glory to Jesus. Salvation, Siphambe Nkosi, sithandaza, Siphambe uThixo nenceba, Siphambe uThixo we-second chance. Oh, nenceba lo mntu, kamlahli umuntu uThixo. Wahluke ngaloo nto uThixo ebantwini, abantu babuya badinwe.